Guys, ini personil kita dengan alat-alat seadanya guys. Nah, alat seadanya, coba kita lihat dulu nih alatnya. Equipment yang digunakan. Dia pakai senter 2, minjem 1. Ini HT. Justru itu dulu kita memang. Ya, tahu deh. Nggak orang ada, tapi berani nekat-nekatan bikin konten kayak begini. Pokoknya lo bapak editor sekaligus produser kan Di belakang layar tetap dia di belakang Saya layar gitu. lihat nanti ya. Pokoknya konten kita bagus atau enggaknya dari lihat lu kan. dulu.